To pini ladak pherangke aphan nangsot alam ke lapu helo, nelitum 7 nong Kopili constituency along President Biren Teron lapen Secretary Dhoniram Terang, alangliphan, nelitum aphan, alanglitum aphan neli batai batai lo je resolution si pinu nangtum klemkle pulote. Lasi nelitum theklong abang ke alangtum ASDC pen against akam si klembom lapen alanglitum akam si klemkle si ilitum ASDC Foundation Day ta alangtum nangchiklemdunde lapen abatai batai district committee along ta alangtum nangchetongdunde ajoine si neli abatai batai resignation hang ta alangtum klem nangchipipe lapen alanglitum ingtang-ui lapen ASDC akam chiklemkledet apotsi nelitum pini pen ladak KCC office along pen nelitum district committee ahin pen alanglitum aphan apower abang seize lo lapen expel pusi nelitum pulo lapen lasi alanglitum aphan ke pini pen ke ASDC ta kalilo lapen ASDC aphan pu ke alanglitum ingchet ta nangchipu un-elo, lasi alanglitum jo hela dunnoi, Congress ta dunnoi, BJP ta dunnoi, sa neli aning hanglo si lasi dunjui pusi nelitum ining oi athema Biren Teron ason ason ke kedengsi ke Congress, Congress pen KAPP lapen ASDC along adun. Lasi alangliphan nelitum kelang ke lapu helo je alang klem mesenji mane pu. Asa ana din nelitum chiklo jon thom, chiklo jon phro ta papleng un-e si nelitum alanglitum keklem kechokche apotsi nelitum ke explanation call ta dolo lapen ako party aphan ta bodnam dokokji pusi nelitum laso nelitum aphan pini expel pinangkok abang ke pherangke athengno abang nelitum ningje nangkoklo. Lapen alangli Dhonsing, Dhoniram Terang aphan ta nelitum kipu batai dolo lasi alangli keso, pini kap keso pu ansi alanglitum chethanbom. Sitame ladak Kopili constituency akam abang ke alangtum rat along ta chetong namde, aro nelitum aphan chingching ke, majok aphan chingching ke meeting ta hanghe, mai aphan ta phap the, laso apotsi nelitum alanglitum aphan resignation letter hangbom sita alangtum pipe apotsi nelitum pini pen abang ke nelitum ladak jong alanglitum aphan an abang ke nelitum banghini aphan abang ke president secretary aphan expel detlo. Lasi nelitum kipuji alam ta avelo, la-an helo, lasi alangli ko-an damnoi damdenoi disturb ba nelitum ke ASDC atum aphan, arat atum aphan ta nelitum choningri abang lapu helo je nelitum ke ASDC dothip lang, lasi ASDC do-olang lapen ako lasi alangtum banghini damjui pusitame nelitum akesung ave. Sitame alanglitum jongsi party akam jongsi activity meme pulote nelitum plungple te lake ale si avedetpo. Thema alanglitum aphan bibom pulote nelitum si organization abang ke lapusi ingdukbompo. Lasi kesung dokokpo pusi nelitum pini pen abang ke ladak ke office athengno la banghini aphan ke nelitum expel lo pusi paklang-ikdetlo lasi. Neli ahin pensi neli district committee member pensi nelitum so pherangke angno jai-ikdetlo. Lasi neli pan thansi neli. Alam ke non het jong ilitum akorte ex president lo constituency committee, non ke district committee lo. Alam abang ke organization ba isi asong pu ahormu abang ke latum abang ke neli jongjong kematha abang ke mane knowledge si avedelang. Dei. Pini ASDC pulote pini nangtum chinilo, je ASDC pulote khei lapen autonomous state aphuthak si kam keklem. Lasi autonomous state along, autonomous state longle tik pu abang ke ASDC abang ke lake. Kedam abang dopo, kedam abang dopo, laso alam nelitum kaprek. Muthe nelitum aphan ba ASDC arat aphan la banghini akorte keklem thap, kejapon thap, BJP dunnang, Congress dunnang pu along abang ke ASDC arong along abang ke lake ave. Dei, lasi Dhoniram Terang secretary, President Biren Teron, alanglitum kacheplang abang ke nelitum ahin pen abang ke lake kroitek. Party against si kedamlo latum. Lasi party against kedam pulote, party ke isi aron do, bangjok party ta aron do. Nelitum akaprek kaprek party abang sorsa se. BJP, Congress pen nelitum sorsari akam ave, APHLC pen kasorsari akam ave. Muthe dak dokok a party a member ba secretary, president pusi kachipu sita pini pen kalilo. Alanglitum kacheplang jongsi party against dam rong, rong ajo thanthap rong, member atum aphan thanthap varet, rong asor aphan thanthap varet, BJP dunnang, Congress dunnang pu alam abang ke nelitum abang ke hoijoiji lang. Lasi nelitum nangtum aphan clear nangthandaklo je la banghini akorte, akai Biren Teron, akai Dhoniram Ingti aphan abang ke Pini pen abangke. O Terang, Juniram Terang lapen Biren Teron abangke pini dak party office athengno pen nelitum ahin pen ke expel lo. Oh, alangtum aning hangpi ma klem pachoklem nang. Lapen isi ahormu alangtum aphan choningri. Kalili kalanglang amonit aphan alangtum japon ta varet, amen thapon ta varet abangke lake nelitum hoijoji la abangke. Lake nelitum clear si pini nangtum aphan thandaklo. Alangtum dunji ta dunvernon nelitum pupe. Lake nelitum kam ave. Muthe nelitum dak alangtum dunji ma dak komi rere, mane kom ke. Party kom ke. Party alangtum jongsi pini banghini dunji pute pen abangpho vanglang. Labang ready. Ako nelitum ta ready lang. Ha, kecheng pen nang an nelitum damde atum. Pini ta nelitum. To, pini Kopili 7 nong Kopili constituency ASDC party office athengno pini pherangke abitung aphan sitame nanglitum aphan nangkehang pen nanglitum kevang thek apot sitame nelitum party ASDC ahin pen sitame nanglitum aphan kardom nangpajir-iklo lapen chorolo kardom. Lasi ahokpet alam pini pi apotsi pherangke amei kehang nangkok ma, mate nanglitum aphan nangkehang nangkok ma. Alam pi abangke mohet ta ASDC District, West District Committee akehai Dera Sangho, lapen Working President akehai Pator Sangho sitame thanlo. Biren Teron lapen Dhoniram Terang, President pen Secretary, alanglitum aphan kedamtang chiklo jon thomphli aphrangsi alanglitum aphan conference pen alanglitum aphan President kapaklemji aphan alanglitum aphan pilo. Lasi halaso ahut alanglitum Karbi Anglong ASDC ke Autonomous State kehangji aphansi alanglitum arjappo pu halaso ahut seme denglo. Lapen rat aphan, rat aphan ladak, rat aphan ladak economic kangthur ponji, education kangthur ponji, lapen Karbi Anglong ahoi adui kacheraiji aphan alanglitum laso lamchak kachipi pen alanglitum chiklo jon throk anta alanglitum chengtang un-e. Apot ke nelitum ningduklo, lasi rat ke party ke alanglitum aphan kepek ke chejor dunnoi, chenam dunnoi pule nangtum President Secretary chora ha akaprek kaprek a-party along chejor dunnoi pule rat atum ke ketoi kali. Lasi alanglitum ta laso kachejor dun abangke pini ASDC pen BJP along chejorlo. Mo non aphi hala BJP pen along abangke alanglitum nahok le doji sitame lason kachejor akam abangke klem ponpedet nangji pu abangsi neli ke alanglitum aphan pachini kangtung. Athe dak political situation mate dak a-society a-situation heno dakji political kachenam kachejor pulo tangte.